Abo chwng chwrai phuru simi rokbo chwng nugwi phaikha. Onek nami dami neta rokbo tongo. Kintu ang tini oro o Jurisora ADC village ni 1 number ward o nokhlani panda o bwchawi tini sanani muchungo. Jurisora ADC village nirbachon wngthong, Bidhan Sabha wngthong, Lok Sabha wngthong, ADC nirbachon wngthong. Kintu Jurisora ADC village o je kunu party Bubagrani twiduljak Tipra Motha party no karwi montro phano khlai sitong, o Jurisora ADC village o lai kunu party kwplai wngwi manya. Manya, abo tini poriskar proman. Onek somoi bui sao, nini Demsora Kochusorani bisingo pasta assembly tongo. Sei assembly ni bisingo Photigra assembly wngkha ble nini local assembly. Bui onek borok observation khlai sao ta. Kintu o jagani bisingo joto ni komjor wngkha ble Jurisora ADC village ni sao. Hinkhe borokni observation mote wngkhana Jurisora ADC village komjor. Tini borok abo hai je comment khlainai, borokni uddeshe ang tini sao, jodi khwnai tongkha khe borok khwnawino saiman thung, buji thung, nainani muchung khe oro phaidi hai se. Phaiwi naiphaidi, Jurisora o norok dakati, gunda khlaiwi, rang riwi, buwi, togwi to paiyano. Ses porjonto Tiprasarok ba moha agin timi loi tongla montro rok samung rok khlaima rok. Hinkhe abo montro phano khaidi. BJP party tlangna bagwi eba khe CPM o thana bagwi to phano kam wngla kha o Jurisora ponchayat o.